Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Manga pagari akn, manga kaka akn sii ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Lalayon a giyangkoto a di tano di kapanalamat ko Allah. Lalayon a giyangkoto a aya maana niyan na kaptidmi tano ko Allah. Datar o kagabigabi, datar o kadadaondaw. Aya maana niyan na giyangkoto a manga limo rktano o Allah subhanahu wa ta'ala a da a taman iyan a ipmbgay niyan sii ko aya maana niyan na manga kaadn iyan, manga oripn iyan. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, manga pagari akn, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Giyangkaini na video tano sangkaini na oras na para ini na sii ko aya maana niyan na ipphakabagar o paratiyaya tano, simba tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sabap sa di bo pirapira i manga taw a barasambayang, adn oto na saolan a di skaniyan di manambayang, dowa olan, na miyaoma so tlo olan, na iniksamin o Allah, odi na biyodiyo ko aya maana niyan na Iblis sa giyanan so mala a kalaban tano, kna ba matag sktano bo ka taman sii ko ama tano a Adam. Na aya maana niyan na giyanan so aya maana niyan na miyodiyog, odi na aya maana niyan na oda so aya maana niyan na Iblis, na kna ba tano man khada sa giyangkoto a pakaasal tano a giyoto so aya maana niyan na katitakna tano sii ko aya maana niyan na sorga o Allah. Na sabap sii ko aya maana niyan na Iblis, na miyabodiyog iyan so ama tano a Adam, na aya mambo a miyaragon, odi na miyasowa iyan, na miyakaliyo tano, miyakasimbowang tano sa giyangkaini a doniya, sabap sa aya maana niyan na so ama tano a Adam na kinowa odi na aya maana niyan na inolog o Allah sa giyangkaini a aya maana niyan na doniya, ka para niyan katawbatan a giyangkoto a aya maana niyan na maito a miyasogok iyan a dosa sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Manga oripn o Allah, na aya mapagosay tano sa giyangkaini a makaempat a oras na giyanan so aya maana niyan na ipakabagar o aya maana niyan na paratiyaya tano. Madakl a manga taw, madakl a manga pagari tano a ipphagisi iran. Ino si giraw, ino si aki anan. Apiya aya maana niyan na mabibisi dn. Apiya i awid a akal iyan. Apiya i galbk iyan. Apiya i di niyan kapakarag. Apiya i di niyan kapakagaga. Na ino aya maana niyan na pkitindg iyan so aya maana niyan na sambayang. Ino aya tig iyan na titho dn a aya maana niyan na nggalbk sa manga pipiya a simba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na da pman a kiilay niyan on. Da dn a bokl iyan. Oway, titho niyan dn a aya maana niyan na injijihad a ginawa niyan. Oway. Jihad, makaaragn, antaa ka di, na aya maana niyan na psimba niyan so Allah. Na angkaino oto na maadn on a giyangkoto a titho-titho a aya maana niyan na iman, nago giyangkanan a taqwa. So iman na giyanan so paratiyaya. Kaparatiyaya ngka ko Allah, nago so alongan a maori. So langowan o aya maana niyan na manga inadn iyan. Datar o doniya, nago so akhirat. Na giyangkoto a taqwa, na giyoto so aya maana niyan na kikalkn ka ko Allah, so manga sogoan o Allah, maito mala a sogoan o Allah. Na aya maana niyan na di dn so mala na pnggolalan ka, ipnggolalan ka sabap ko kalk ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa i pithamanan a ikalk odi na pithamanan a aya maana niyan na ipakaporo o paratiyaya tano, manga oripn o Allah? Antonaa i aya maana niyan na ipakala o paratiyaya tano? Mapakay a aya maana niyan Na o di ka pzambayang, o di na da sa sambayang ka, o di na di matbo di nga di ka sambayang, na mapakay a so lima timan, lima a sambayang ko sagawii, sold o sagawii, na aya maana niyan na minggolalan ka sabap sa giyangkoto a ipakabagr o paratiyaya ka. Na aya miyakalala a ipakabagr o paratiyaya tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na giyangkoto a aya maana niyan na sadn sa inikagowad o Iblis, sadn sa siyangkopan o Iblis, na aya maana niyan na giyanan so aya maana niyan na ipakabagr o paratiyaya o titotito a mu'min, o di na aya maana niyan na mapaparatiyaya ko Allah. Antonaa san a giyangkanan a siyangkopan o Iblis? Illa ibadaka minhumul mukhlasin. Aya bo a tig o Iblis a di akn khadadag, aya bo a tig iyan a di akn, aya maana niyan na khabodiyok, di akn mapakasilay, na so manga oripn ka a tig iyan ko Allah, so manga kaadn ka a kipagiikhlas. Langon a di nggalbkn a makaokit sa ikhlas, lagid o song ka sa masgit, na aya maana niyan na sigosigorado dn, aya maana niyan na di ka dn maobay o Iblis. Giyanan i pithamanan a ikalk, o di na aya maana niyan na siyangkopan o Iblis. Illa ibadaka minhumul mukhlasin. Aya bo a tig iyan a di akn khabodiyok, di akn khaawa sii ko aya maana niyan na ontol na giyangkoto a manga taw a aya maana niyan na mapapadalm on a giyangkoto a titotito a kapagikhlas. Na aya kapagikhlas tano, manga oripn o Allah, manga bangsa mi, na pangnin ka ko Allah. So langowan o aya maana niyan na awid a akal, langon a problema, na da a pakasolve on na inonta bo na so Allah. Da a pmangnian tano sa tabang, da a pmangnian tano sa rila, da a pnayon tano a aya maana niyan na paririla. O di na prila rktano na inonta bo so Allah. Na go da a tarima sii ko pangni tano na inonta bo so Kadnan tano a Rabbul Alamin. Na datar o Umar ibn al-Khattab a lalayon iyan ipapmangni, lalayon dii ndowa so Umar. Antonaa i dowa o Umar? Giyangkoto a lalayon ipndowa o Umar sii ko masa o Umar. Kaoto a, "Allahumma ij'al li amali salihan waj'alhu liwajhika khalisan wa la taj'al li ahadin fihi shay'a." Ya Allah, a tig o Umar, baloy angka so langowan o amal akn, mapgamal akn a palaya dn misongkad sii ko sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da ba on aya maana niyan na misangi, aya maana niyan na da sii ko sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Palaya dn aya maana niyan na makaayon sii ko sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyangkoto aya maana niyan na manga dadabiatan o Rasulullah, giyangkoto a olaola o Rasulullah, paparangayan o Rasulullah, galbk o Rasulullah, miyatharo o Rasulullah, na giyoto i nggalbkn tano, manga oripn o Allah. Baloy angka, a tig iyan, so langowan o mapgamal akn a palaya dn aya maana niyan na makaayon ko Qur'an ago so sunnah a ikasoat ka, a tig iyan. Giyanan manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na antonaa i masosowa o Umar? Lalayon ttakna a aya maana niyan na giyangkoto a poso iyan. Anda? Sii ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Ino so manga sahaba na kna ba pkababa, kna ba pkalobay so paratiyaya iran ka mapipirmaminti, mapakay a ba dn pkhaomanan pn. Ino manga oripn o Allah na sabap sii ko titotito a kapapadalman siran sa iman ago taqwa. Tito so aya maana niyan na kaptolabosa iran. Nago giyangkoto a di iran di kapaganad. Nago giyangkoto a titotito magiikhlas siran sii ko langowan o galbk iran na aya maana niyan na di iran di pagikhlasan. Na ppangnin iran Tito so aya maana niyan na kaptolabosa iran. Nago giyangkoto a di iran di kapaganad. Nago giyangkoto a tito-tito. Magikhlas siran. Sii ko langowan o galbk iran na aya maana niyan na di iran di pagikhlasan. Na pphangnin iran, igira aya maana niyan na ttakna so paratiyaya iran. Kabaya iran a omanan so aya maana niyan na paratiyaya iran na pphangnin iran ko Allah. Ya Allah. Na aya miyakalala a pangni a sikrito a di tano maiinngka sangkai na masa tano imanto, na giyanan so aya maana niyan na sambayang. Katawan tano so sambayang a giyanan na langon a aya maana niyan na pagaloyin san na palaya dn aya maana niyan na kala o Allah. Palaya dn anan aya maana niyan na pamangni ko Allah. Na lagid a giyangkoto a Suratul Fatiha a lalayon tano pkhaaloy igira di tano di sambayang. Oto a tig o Allah a, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ska bo i psoasoatn ami, nago ska bo i pangnian ami sa tabang. Ihdinas siratal mustaqim, na ngonanaoa kami ngka sii ko okit a makaoontol. Oway. Na amay igira di tano di sambayang, igira di tano di sambayang, na lalayon tano anan a pkhaaloy. Na giyanan i miyakalala a aya maana niyan na doa a marani ko Allah a ptirimaan iyan. Giyanan manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Da a dn a aya maana niyan na imposible. Magiikhlas ka, igira a makapagiikhlas ka, simban ka so Allah. Na anytime, so tig o aya maana niyan na manga ulama tano a anda dn i kitindgn o oripn ko sambayang, magisan i sobo ago so lohor, waktu lohor, waktu asar, waktu maghrib, isha. Na aya maana niyan na pgokaan kiran, odi na pgokaan rkaniyan so aya maana niyan na pamintoan o sorga ago so manga rowasa niyan. Na o kapantag i garo a kapatay sa giyangkoto a kititindgn ka ko sambayang, na miyatay ka sigosigorado ko aya maana niyan miyatay ka a shahid. Miyatay ka aya maana niyan na pkasold ka sii ko sorga ka kiyababayaan ka o Allah na miyasoat ka ko Allah. Miyasoat ka sii ko Allah. Ka ino ka pn matay sa giyangkoto, ino ka pn kapantagi a kapatay sii ko kasimba ngka ko Allah. Ka karina sa ska na inikalimo ka o Allah nago mapiya a kiyapatay ngka, manga oripn o Allah. Na giyanan manga oripn o Allah, lalayon tano di sambayang. Siyapn tano so lima a sambayang, giyanan i aya maana niyan na giyanan i mona pona a siyapn tano go bo so langon. Pamana na pagonaan ka so zakat. Zakat. Iqamus salah. Ha? Pamana miyamgay ka sa sadaka, misasadaka ka ko tamok ka. Misasadaka ka na da ka sambayang. Pamana piyakada ka so sambayang. Na miyaaloy o manga ulama tano. Apiya aya maana niyan na kiyapamgay ngka sa pirak. Apiya anda aya maana niyan na darpa na adn a aya maana niyan na masgit ka on. Na o da sambayang ka, na aya maana niyan na mapakay a tharoon na di bo tarimaan o Allah. Di bo tarimaan o Allah ka da a giyangkoto a sambayang. Oway. As-salatu miftahul jannah. So sambayang na gonsi o sorga. Giyanan i pinakamala a aya maana niyan na ipkasold sa sorga. Ago giyanan i pinakamona pona a ipagisir kitano sa. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyaaloy niyan. Aya pagampaganay a tig o Nabi a pamagitongon sii ko oripn, shay, sii ko oripn sa alongan a maori na so sambayang. Na amay ka aya maana niyan na mapiya a kailayon o Allah odi na makaapas so sambayang o oripn ka adn o Allah, na makaapas dn so langon o aya maana niyan na amal iyan. O adn a amal iyan a marata, adn a amal iyan a aya maana niyan na mapiya. Na apiya mala a giyangkoto aya maana niyan na amal iyan a marata na kagiya miyakapas so sambayang. Ino pn makapas so sambayang ka maalk ngka ko Allah. Na amay pman a tig o Nabi ka di makapas so sambayang ka binasa, na so langon o mapgamal, so langon o amal o taw na palaya dn binasa. Na aya miyakalala roo a toma na apiya i di ngka di kapamanadka, apiya i di ngka di kakekandori. Kagiya nan aya maana niyan na miyakalala, opama na mbalasan ka o Allah on. Na kagiya lipas ka ka di ka bo pzambayang, na di bo tarimaan o Allah. Laman oto angkoto a hadith o Rasulullah. Sahih. Aya maana niyan na aya pagltan o Muslim ago so kafir na giyoto so kasimba ko Allah. Na ilay man a manga kafir anan, miyatangkd-tangkd, tiyangkd-tangkd o Allah. Aw di siran tawbat, di siran tawbat sii ko Allah, na aya maana niyan na itagon siran ko naraka jahannam. Itagon siran sii ko naraka jahannam. Siran so manga taw a aya maana niyan na apiya inggalbkn iran a manga pipiya, magamal siran sabnar, ndawa siran dn sa apiya nda ingd. Mamagay siran sa aya maana niyan na manga pirak, mataw ko kalimo, madakl a mapiya on i kaploklokes, na sabap ko da a ba iran aya maana niyan na knal, odi na da a ba iran simba ko Allah, di iran aya maana niyan na simban so titotito a Tuhan, ka salakaw a di iran di simban. Na aya maana niyan na di tarimaan a giyangkoto a manga amal iran. Na sktano man, amay ko mada rktano, apiya Muslim ka, na amay ko mada rka giyangkaya na sambayang, na mapakay a aya maana niyan na di makapas so manga amal ka. Inonta bo so tawfik o Allah a pakatawbatan ka niyan. Pakatawbatan ka niyan sii ko kapatay ngka. Giyanan manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na antaa on i ladiyawan a perawatan tano sa giyangkaini na aya maana niyan na agama o Allah. Na giyoto so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Giyangkoto a miyaaloy tano kagiya, apiya o manggawii na sa makaisa nga bo mabatiya giyangkanan a doa o Umar, na ipkabagr anan o paratiyaya. Pagiklas tano giyanan. Ka giyanan i pinakamala odi na pinakamaporo a ipkaporo o, aya maana niyan na ipkaporo o simba tano, paratiyaya tano ko Allah. Mapnggalbk tano so manga sogoan o Allah. Illa ibadaka minhumul mukhlasin. Na pmbatiyaan ka giyangkoto a datar o doa o Umar. Aya maana niyan na ipkabagr o paratiyaya. Igira pkhagdam iyan a modiyokn o Iblis, na pmbatiyaan iyan oto, pagiklas sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na pmangni sa tabang ko Allah. Kagiya so Allah na mipramis so Allah sii ko manga kaadn iyan. Inibgay niyan a kapasadan, "Ujibu da'wati da'i idha da'an." A ptarimaan iyan so pangni o pangni o kaadn iyan, oripn iyan. Tarimaan iyan asar ka aya maana niyan na titotito a pmangni ko Allah. Na tarimaan o Allah. Mana ogaid na pat soson so aya maana niyan a kaptarimaan o Allah. Kna ba niyan imbgay rka dn takaw. Adn oto imbgay niyan rka sa magaan, adn oto a di niyan rka imbgay. Taalikan iyan. Odi na aya maana niyan na di niyan rka pagigdam, odi na sii niyan rka imbgay sa langon a mori. A giyoto so aya maana niyan na ipakaslang ka sa sorga. Ipakaslang ka sa maliwanag sii ko aya maana niyan na alongan a mori, a giyoto so aya maana niyan na tanitiya sa akaoyagoyag. Adn a poon iyan na da a, aya maana niyan na kaposan iyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na antonaa i kapakatgna o poso tano, mokarna tano sii ko agama o Allah? Na ilay man so Nabi, kapagaloy niyan. Sii ko masa o Nabi na lalayon iyan ipsompat sii ko manga doa niyan, sii ko manga galbk iyan. Angkoto aya maana niyan na lalayon iyan pkhaaloy a, "Ya muqallibal qulubi, thabbit qalbi ala dinika wal mawti. Ya muqallibal qulubi, thabbit qalbi ala dinika wal mawti." Hay di nggiragiray ko poso, na pakambkn angka. Oway. Pakambkn angka nago pakatgna angka Thabbit qalbi, pakambkna ngka, nago pakatkna ngka so poso akn sii ko agama ngka, nago pakimbabayai ngka rakn so agama ngka, nago pakimbabayai ngka rakn so kaonoti akn rka, a tig o Nabi. Na o pagaloyn tano anan. Opama ka ipsompat tano ko manga doa tano, na lalayon tano siyapn so lima a sambayang, na insha Allah na ipkabagr o aya maana niyan na manga paratiyaya tano. Ipkaporo o aya maana niyan na kipnggolalan tano sii ko manga sogoon o Allah. Ipkabagr o paratiyaya tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika wal mu'ti. Hay di nggiragiray ko poso, thabbit qalbi ala dinika wal mu'ti. Na pakambkna ngka, na pakatkna ngka so poso akn sii ko agama ngka, nago pakimbabayai ngka rakn so aya maana niyan na agama ngka, nago pakimbabayai ngka rakn so kaonoti akn sii ko aya maana niyan na agama ngka. Kaonoti akn rka, a tig o Nabi tano. Na so Nabi na ttakna so mokarna iyan, ttakna so paratiyaya iyan. Na insha Allah na o aya maana niyan na sktano na kabaya tano na tkna. Aya maana niyan na masiyap tano so lima sambayang na nggolalan tano na magikhlas tano sa tito a kapagikhlas. Kagiya nan i aya maana niyan na ipkaporo o paratiyaya tano. Da dn a pd a ipkaporo, odi na ipkabagr, ipkala a paratiyaya na inonta bo na kapagikhlas. Illa ibadaka minhumul mukhlasin. Na amay ka magikhlas ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala ko langon o manga galbk a ikasoat o Allah, na tawfiqan ka o Allah. Toroon ka o Allah. Ikalimo ka o Allah. Plbolbodn ka o Allah sii ko kakowa ngka sii ko mapiya, sii ko kimbgayn rka o Allahu Ta'ala ko manga rizki. Sabap sa aya maana niyan na giyangkoto a kapagikhlas, nago tadmtadm ka ko Allah a di ngka di nggalbkn so maito mala a manga sogoan o Allah subhanahu wa ta'ala, ago aya ngka onotan na so manga sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyanan manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, o sabnsabnar a kababayaan tano so Allah, o kababayaan tano so sorga o Allah, o kabaya tano aya maana niyan na makasold tano sii ko sorga o Allah, na nggolalan tano. Oway. So inipromise tano ko Allah subhanahu wa ta'ala, tawbat tano sii ko Allah. San sa taw a tawbat ko Allah subhanahu wa ta'ala, na so Allah na ptarimaan iyan so aya maana niyan na tawbat. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ilallahi tawbatan nasuha. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ilallah. Hay skano a miyamaratiyaya na tatawbat kano sa tawbatan nasuha, katawbat a totoo. Allahu Akbar. Na so Allah na sold so Allah subhanahu wa ta'ala. Di on di tero a tatawbat kano, manga mbawataan o Adam. Tawbat kano ko manga kadosaan iyo. Apiya so dosa niyo na iniraot sa pito langit. Apiya so dosa niyo na iniraot sa langit, inisoko sa langit. Na o tawbatan iyo ko Allah subhanahu wa ta'ala, na pakatawbatan kano man. Pakatawbatan ko skano man, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala. O so Adam, o so Nabi, o so ama tano Adam, o so ama tano Adam na miyakatawbat, na skitano pn aya mbawataan o Adam. A pinili a pirmiro a aya maana niyan na manga ummah, a manga ummat o Nabi, miyaaloy sa Qur'an. Piyakataya, skitano aya maana niyan na pirmiro. Allahu Akbar. Na giyanan manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Oriyan o aya maana niyan na so kaoyagoyag tano na da pn aya maana niyan na mapopos. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya maana niyan na tawbat tano sa tito ko Allah. Lagid iyan bo, magiza niyan bo na di tano di si, aya maana niyan na nggalbkn so sogoan o Allah. Magiza bo di tano di sambayang. Magiza bo Muslim tano. Na aya maana niyan na panagasan tano so aya maana niyan na kakowa tano sii ko rila o Allah, nago kakowa tano ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i sabap manga pagari akn sii ko agama, sa aya maana niyan na giyangkaini a kiyapakabgay akn sii sa maito a oras. Oway, a sakn a ari niyo, kna ba ta aya maana niyan na ulama, na kna ba ta pman ustad. Oway, di ta maptharo i ustad, matag ta bo morit. Oway na ogaid na oba na miyatharo akn sa aya maana niyan na da kano ron kasanangi, na aya maana niyan na giyoto i pangnin ko a rila na aya mala, rila, giyoto i pangnin ko a rila na aya mala na sii ko Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sabap sa aya maana niyan na miyatangkd a so langowan o kaadn o Allah, so langon o manga oripn o Allah, na palaya dn aya maana niyan na pkharibat, palaya di mdatar o kandosa, palaya tano dn miyakandosa. So ama tano Adam a ladi aya maana niyan na ama tano dn oto na miyakandosa. Na sktano pn aya manga wata, manga mbawata o Adam, na lalayon so kapthawbat tano ko Allah, ka so Allah na makalimo on a masalingagaw. Paririla so Allah, na prilaan iyan so aya maana niyan na manga taw a pphamangni on sa rila. Na o adn a da tano katarotopi sa giyangkaini aya maana, o adn a da akn katarotopi sa giyangkaini na a kiyapakabgay akn sa maito a wasiyat sabap sa manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Giyangkaini na aya maana niyan na da'wah, giyangkaini na aya maana niyan na kapmbgay tano sa manga da'wat, wasiyat, na aya maana niyan na gii i pinakapaliyogat a manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. O sabotn tano na da isa a ba da kapaliyogati sii, manga oripn o Allah. Da pisi na katawan a da sii kapaliyogati, manga oripn o Allah. Palaya tano dn kiyapaliyogatan o Allah Subhanahu wa Ta'ala sa giyangkaini a kanda'wah. Ino lalayon tano ay? Ba adn a tig o Allah a pkalawan ko taw? Ba adn a tig o Allah a pkalawan sii ko oripn akn a di niyan di tharoon a giyangkoto a kaonoti niyan ko Allah? Ba adn a taw a makalawan sii ko taw a di niyan di tharoon a giyangkoto a kaonoti niyan ko Allah? Oway. Da, giyanan i pinakamala, manga oripn o Allah. Ba adn a taw a lbi a, aya maana niyan na mapiya i katharo sii ko taw a, aya maana niyan na giyangkoto a di niyan di tharoon a giyoto so kaonoti sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Andamanaya i maptharo sangkoto a ta'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. So siran oto a psogo sa mapiya na psapar sa marata. Taros aya maana niyan na di iran di nggalbkn a giyangkoto aya maana niyan na manga ipsapar iran. Ta'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Siran so aya maana niyan na ipsogo iran so marata. Siran oto so aya maana niyan na ipsogo iran so mapiya, na ipsapar iran so marata. Na siran so manga taw a phamakaslang sa maliwanag. Da ba isa a da kapatoti sa giyangkaini a katharo o Allah. Ta'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Aya maana niyan na kiyapatotan tano sii. Na giya manga oripn o Allah, aya mala a kiyaombal akn sa video sangkaini na aya maana niyan na oras ai. So giya ini kiyaponi akn on. Aya maana niyan na kna ba aya bo a kiyapatotan sa giyangkoto a ta'muruna bil ma'ruf, giyangkoto a psogo sa mapiya na psapar sa marata, na giyangkoto a manga ulama tano. Ago so manga nabi, so manga nabi, ago so manga sahaba, ago so manga ulama tano, so manga ustad, ka taman aki ko aya maana niyan na apiya aya maana niyan na matag morit, odi na aya maana niyan na da makapangadi sa Qur'an, da makapangadi sii ko kitab, da makapangadi sa aya maana niyan na madrasa. Na o adn a kailay niyan a aya maana niyan na pakasisingay, na isapar iyan sii ko pagari niyan. Ka amay ka di ngka isapar, na so tig o manga ulama tano, aya maana niyan na so Allah subhanahu wa ta'ala na miyakasakisakiti ka dn. Na opama apiya so katharo na da miyogop ka on, da mitompok ka on sii ko agama o Allah, na tonganay ka dn a aya maana niyan na miyalapis, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. So tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, aya maana niyan na igira a miyakailay so isa rkano sa aya maana niyan na kamaasiya, o miyailay ngka so pagari ngka di nggalbk sa mungkar, odi kamaasiyatan, na aya maana niyan na Pakanggolalan angka ko barokan ka. Oway. O di ako karibat. Na o di nga pman khapakay kamoralaan ka niyan, na kabinasaan ka niyan. Na khapakay so katharo ka. Oway, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barokan angka, o di na aya maana niyan na tharo ka. So katharo ka, katharo angka ko mapiya. Na o di nga khagaga, ikatlo, na pakiilay ngka on a di ngka khababayaan. Pakiilay ngka on a di ngka khababayaan a giyangkoto a galbk iyan. Kamaasiyatan a di niyan inggalbk. Oway. Ka khapakay a kabinasaan ka niyan, na pakiilay ngka on a di ngka khababayaan. Na miyakasapar ka. O aya maana niyan na ndawagan ka niyan on. O di na mbgan ka niyan on. O di na aya maana niyan na pkaogopn ka niyan on. Na tharoa ngka on a di akn anan khababayaan. Fabiqalbihi, giyanan i fabiqalbihi. So oongkirn o poso ka na pakiilay ngka on a di ngka khababayaan. Na miyakasapar ka. So giyanan manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panalamatan tano so Allah Subhanahu wa Ta'ala sabap sa da a taman iyan a giyangkoto aya maana niyan na ipmbgay niyan rktano. Pangnin tano sii ko Allah a aya maana niyan na miyakarayagaya, o di na adn a aya maana niyan na miyakowa tano ron a toma. Aya dn a miyakapiyapiya, tig o Allah. Aya dn a miyakapiyapiya a pphamakin'g na giyangkoto a pphamakin'g a so lbi ron a mapiya na pgonotan iran taros sa aya maana niyan na di iran di inggalbkn, na siran so manga taw a inikalim o Allah, tiyawfiqan o Allah Subhanahu wa Ta'ala, bigan o Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mapiya a pamimikiran. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.